Ungahlali too much phansi. Don't sit too long down. Hallelujah. Ngoba emveni kwale meeting ndinenye meeting. After this meeting, I have a meeting. So ngicela Achter ungahlali het vergadering kakhulu het ek nog 'n phansi. So I vergadering. don't want you to sit too long. All right? Let me ndiye kule ndawo uMoya Oyingcwele asibeke kuyo right now. Let me go to the place where the Spirit of God has placed us. Emveni koko ndiza kule ndawo After that, I'll come to the point endicele uMoya Oyingcwele uba makakusebenze kuyo. where I ask the Holy Spirit to Waar help. ek die Heilige Gees vra. Kukhona indawo asibeke kuyo right now. There's a position He has placed us in now. Dis 'n plek waar hy ons geplaas is. Kube khona indawo And then there's a position endimcelele uba makakuncede kuyo. that I ask Him to help you in. En om vir jou te help. Amen. So ndicela uhlala kuqala kule ndawo So first, I would like to remain in this position asibeke kuyo right now. that He has placed us right now. Yeyiphi le ndawo? Which position is that? The plek is Awunolinda dat uThixo kan nie wag op God kwicala lenyama. In the side of the flesh. aan die vleis nie. Indawo uMoya Oyingcwele asibeke kuyo right now. It's a place where the Holy Spirit has placed us. Enzima ndithe ndangena kule ndawo After I've entered here, ngamazwi andinike wona mandiwathethe. those are words that He gave me to speak. So andizodlula fast kula mazwi. So I won't move fast from these words. Awunolinda uThixo You cannot wait for Jy God kan nie vir God wag kwicala lenyama. in the side of the flesh. aan die vlees nie. IBhayibhile lithi uThixo ngumoya, The Bible says God is a spirit. Die Bybel sê die Here is 'n gees. ukhona kuzo zonke iindawo. He is everywhere. Hy is oral. If uThixo ngumoya, If God is spirit, As die God 'n gees is, ungamlinda njani how can you wait for him hoe kan jy wag op die gees usenyameni? in flesh? in die vlees? Ungamlinda njani uThixo How can you wait for God Hoe kan jy wag op God ethi iBhayibhile ungumoya? that the Bible says that he is the en die spirit? Bybel sê hy is 'n gees? Ungamlinda njani How can you wait for him Hoe kan jy wag vir hom ngenyama? in flesh? in die vleis? UThixo ungumoya. God is a spirit. God is 'n gees. Amen. Ukhona kuzo zonke iindawo. He is everywhere. Hy is oral. Kodwa awunomlinda But you cannot wait for him Maar jy, usenyameni. while in flesh. maar jy kan hom nie wag terwyl jy in die vlees is nie. Okwesibini, Second of all, Tweedens, awunolinda uThixo you cannot wait for God jy kan nie wag op God uempty. being empty. as jy leeg is nie. Awunolinda uThixo You cannot wait for God Jy kan nie vir God Bamakazokuphilisa. wag to come and heal you, azokhulula to deliver you, om jou vry te maak umlinde and wait for him En wag vir ngentliziyo hom. e-empty. with a heart that is empty. met 'n hart wat leeg is. Besithi awunolinda uThixo I was saying you cannot wait for God Ek sê jy kan nie wag op God ngentliziyo engenathemba. with a heart that is hopeless. met 'n hart wat leeg is. Awunolinda You uThixo cannot wait for God Jy kan nie wag op God ngentliziyo with a heart engenakholo. that does not have faith. met 'n hart wat geen geloof het nie. Awunolinda uThixo You cannot wait for God Jy kan nie wag op God ngentliziyo with a heart met 'n hart engenamoya oyingcwele. that Wat does nie die not Heilige have Gees the het Holy nie. Spirit. Awunolinda uThixo You cannot wait for God Jy kan nie wag op God ngentliziyo with a heart met 'n hart e-empty that is empty, wat leeg is nie, engenakholo that does not have faith, wat nie geloof het engenamoya nie, not oyingcwele. have the Holy wat Spirit. nie die Heilige Gees het nie. Awunolinda uThixo You cannot wait for Jy God kan nie wag op God ngentliziyo engenalizwi lakhe. with a heart that does not have His word. met 'n hart wat geen woord het nie. Abantu aba-empty People who are empty, njengabo Mense wat bashiya leeg endlini, is, like those ones who left at home, njengabo Wat by die bashiya huis is. ekuhlaleni, those ones who left them in the society, abamboni uThixo ebomini they babo don't see God in their Hulle lives. sien nie vir God in hulle lewens nie. ngoba Why? ba-empty. They are empty. Hulle is leeg. Abanakholo kubo. They don't have faith in them. Hulle het nie geloof in hulle Abanalithemba nie. They don't kubo. have hope in them. Hulle het geen hoop in Abanamoya hulle nie. kaThixo They don't have kubo. the Spirit of God in them. Yiyo loo nto nawe That's why when you ubungamboni uThixo ngaphambili. did not see God first, Het nie vir die Here gesien. Kuyenzeka uba udlula apha ententeni. it must happen that you Ungamboni uThixo uba ukhona kwalapha not ententeni. seeing God is in this place. Uyasikelela, That He uyakhulula, blesses, He delivers. uphilisa abanye abantu. He's healing other people. Hy seën mense. Yes, bungamboni. Yes, you did not see Him. Jy het hom nie gesien Uthe nie. kuze ubone uThixo, In order for you to see God, wamkele ukuphila ubomi ngokholo. you accept to live the life by Gaan faith. vaar om in geloof te lewe. Ngoku umbonile uThixo. Now you have seen God. Ngoku umazile uThixo. Now you have known God. Nou ken jy vir God. Yeyiphi ke ngoku le ndawo Which position now Watter plek nou othi ebomini bakho that you say in your life? wat jy sê in jou lewe? ndilindele ubona wena Say, Thixo. I'm waiting for you, O Ek Lord. wag vir jou oor, Here. Ndifuna ubona wena Thixo I want to see you, Ek wil God, vir jou sien, God, ezimalini zam. in my finances. in my finansies. Ingaba umlinde kwelaa cala? Are you waiting for Him in that area? Wag jy vir my in daardie area? Uempty. Empty? Leeg? Thixo, ndifuna ukubona efemelini God, I yam. want to see you in my Here, family. ek wil Ndifuna vir jou ubona sien in my ukhulula I ifemeli want yam. to see you delivering Ndifuna my ukubona family. utshintsha ifemeli I yam. want to see you changing my family. Nkosi, ndilapha ndilindele ubona wena Lord, I'm efemelini here. yam. I'm expecting to see you in Here, my ek is family. hier om jou te sien. Ingaba ulindele ubona uThixo efemelini yakho? Waiting to see God in your Wil jy vir family die Here sien in jou familie Ukwicala lenyama. while in flesh. terwyl jy in die vlees is? IBhayibhile lithi The Bible says Die Bybel sê ziyabonakala ke iziqhamo zenyama. the desires of the flesh are visible. jy kan die Ziyabonakala ke begeertes sien van izenzo die vlees. zenyama. The actions of the flesh are visible. Yeva le ndiyikhulumayo. Ibala zonke izinto It ukukrexeza, counts adultery, ukuxoka, lying, ukuthuka, insulting, omisindo, omona. anger, jealousy. Uba niyiva le Jealousy. ndiyikhulumayo. IBhayibhile iyasibonisa uba The zikhona Bible shows us that there are evidence, Bible izinto wys vir ons. ezibonisa ubana the things that reveal usenyameni that ngoku. you are in Flesh flesh now. now. Imisindo Anger ibalulwa kwezinye izinto is counted as one of them Kwaadheid is een van hulle ezichaza uba ubani that show usenyameni. that this particular person wat is in wys dat flesh. jy in die vlees is. So awunawulinda uThixo So you cannot wait for Jy God kan nie wag op God usenyameni. while in flesh. terwyl jy in die Ngohlobo loba vlees is. ngunomsindo. In a way of being a person who's always angry. Dat jy vrees is. Lo mntu uhlele ecaleni kwakho Person next to you, Persoon langs akakwazi jou bana they don't know you, ungulowo usoloko unomsindo. is angry. Ayazi loo. They don't know that. Hulle ken dit nie. So awunawulinda uThixo So you cannot wait for So God jy kan nie wag op God ngentliziyo with a heart engenaxolo. that does not have wat nie peace. geloof het nie en vrede het nie. Awunalinda uThixo You cannot wait for God ngentliziyo engenaxolo. with a heart that does not Met 'n have hart wat peace. geen vergifnis het nie. Awunaxolo You don't have Jy peace het nie xa vergifnis nie. usoloko unamagama abantu emlonyeni wakho. when you have other people's names Awunalo in your xolo. mouth. Mense You se don't name have in jou mond. peace. Awunaxolo. You don't have peace. Jy het geen vrede nie. Noba uthi awuthethi Even if kakubi you say you ngabo. don't speak bad about them, But if usoloko unamagama abantu but if emlonyeni you wakho. always have names of other Maar dis people in die your mense mouth. se name Ngeba ndayenza oral into ethile praat. qha I wish I ubani. could do this, but this person. Ngeba ndayenza qha. I wish I would do this. Loo nto ibonisa uba awunaxolo. That shows that you don't have Dit peace. wys Awunalo dat jy nie uxolo. You vrede don't het have nie. peace. Yes, unganjalo nakusista This can be wakho. like that to your Jy kan sister. soos vir jou suster roep. Ngeba ndayenza into qha usista wam Do akazothanda. this, but my sister will Wazi not like. ngantoni uba akazothanda. How do you know that your Laa sister nto will ibonisa like? into yobana unantoni Dit awunaxolo. wys dat jy nie vrede het nie. Awunaxolo. You don't have peace. Jy het nie So vrede nie. awunolinda ubona uThixo So you cannot wait to see God ngentliziyo Jy kan nie wag net om die engenaxolo. Here with te a sien heart met 'n that hart. does not have peace. Bazalwane, ndicela nindikhethe fast. Brethren, catch me fast. Luister broers en susters, Baninzi abantu abaye basindiswe There nawe are many ngomnye people wabo. who got saved. You are one of them. Balithola ukuthi ebomini babo But you find in their lives, abayiboni into othiwa kukusetyenziswa nguThixo. they don't notice this thing of being used by God. Abayazi kuthiwa kusetyenziswa nguThixo. They don't know this thing of being used by Omnye God. angabali 5 years esindisiwe. Another one can Kodwa count 5 akayazi into years, othiwa kusetyenziswa nguThixo. but they don't know what is it to be used by God. Laa nto ibonisa uba kukhona That shows that there dit is wys le nto ebomini bakho this thing in your life ebangela uThixo angakwazi usebenzisa wena. cause God not to use you. Abanye benu banomoya Some of ingcwele you ohleli have the Holy kubo. Spirit remaining in Kodwa them, laa moya ingcwele akakwazi usebenza ebomini but that bakho. Holy Spirit cannot work in you. Ngenxa baba kwicala lenyama. Because you are in the side of the Jy is in die flesh. vlees. Awunawulinda uThixo You cannot wait for God Jy kan vir God wag ngentliziyo with a heart e-empty, that is empty, leeg is. engenalizwi. that does Wat not nie have woord the het word. nie. Uba ukhe uvizitele umzalwane wakho, If you once visit your brethren, uncokole naye, chat with them, phela i-30 minutes uncokola naye, 30 minutes passes by, ungavi nevesi eyi-1 and ephuma not emlonyeni even wakhe, hearing a single verse coming from their woyikela mouth. mzalwane lwakho. Fear that brethren. Woyikela mzalwane. Be afraid of that Angaba brethren. nobungozi kuwe. They may be in danger to you. Bawuthi uncokole nomzalwane kuphela i-hour, If you chat with the brethren and then As an jy hour, praat- akalumeli ngevesi xa ethetha. they don't speak about a verse as Hulle they praat nie speak. van die woord nie. Mkrokrele laa mzalwane. Watch out for that brethren. Kyk vir daai broer en suster. Abayiva le nto ikhuluma. Uba ukhe uchithi 2 hours nomzalwane, You spend 2 hours with the As jy brethren. 2 ure spandeer, but ungamvi elumela ngevesi xa You don't feel encokola, them chewing like a verse as they doubte chat. laa mzalwane. Doubt that brethren. Thandabuze laa mzalwane. Doubt that brethren. Thandabuze laa mzalwane. Doubt that brethren. Thandabuze Doubt oba le nto azibiza ngayo uba uyiyo that nyani what na. they call themselves and they Thandabuza really is. msinyane. jy is Doubt them onseker oor daai fast. broer. Uba uthi uhlale nomzalwane, If you sit with the brethren, As jy sit othi met jou ukhonza broer, naye, ufundiswa kunye naye ilizwi serve with them, kaThixo, and you are taught the word of God, but awuve emlonyeni wakhe kuphuma imfundiso, but out of their mouth there's no teaching. Mdawute laa mzalwane. Doubt that brethren. Jy is onseker oor daai broer en suster. Laa mzalwane iyakubonisa into That yobana brethren is showing you Daai broer is vir jou. ndi-empty That I'm ebuzalwaneni bam. empty in Ek my is being leeg. brethren. Uba umzalwane u-empty ebuzalwaneni bakhe, Brethren is empty, amazinyo wakhe ayaluma. Their teeth are Sy sharp. tande. Angakuluma laa He may mzalwane. bite you. Akuluma laa mzalwane. That brethren can bite you. Daai broer kan jou Moyika umzalwane Watch out for the brethren ongamoyikiyo uThixo who's not afraid of ngelizwi God lakhe. by his way. Moyike laa mzalwane. Be afraid of that brethren. Mdawuthe laa mzalwane. Doubt that brethren. Susondela close kulaa mzalwane, Don't be close to that brethren. Hleze. nader na daai broer. They kom. may akulume njengenja. Chew you like a dog. Laa mzalwane iyakubonisa uba That brethren shows you ndi-empty I am empty ebuzalwaneni bam. in me being a brethren. Moyike laa mzalwane Be afraid of that brethren. othi ngokuncokola That naye as you chat with them, umbone uba eyi unexesha elininzi uyaWhatsAppa, they have a lot of time WhatsApping. but akanalo ixesha lothetha ngoThixo nawe. No time to speak about God to you. Le ndithi kuwe, That's why I say to you, suphinde uye endlini yalaa mzalwane. don't go to that house of that brethren. Bekubuza uba kutheni When they ask you why, ungasezi endlini yam, why you don't come to my house, uzuthi kuye, say to them, andifumenanga nto I did not get Ek het anything niks gekry endiliftayo kwilife yam yokhonza wat my lig op in my ebomini spiritual bam. life. Andifumenanga lizwi kaThixo I kuwe. did not get the word of God from you. Woord gekry by jou. Andifumenanga nkuthazo I kuwe. did not get encouragement from you. Yiyo loo nto umzalwane o-empty That's why a brethren who's empty akoyiki kukutyhafisa. is not afraid to discourage you. Ntoni na wena userious kangaka? Why are you so serious? Kom as jy so ernstig. Lithini izwi? What is the word of God saying? Akalumeli ngezwi. They are not showing Akathi according to the word. ndiya-understanda They don't mkhonzi. say, "I understand, brethren." Ufanele uba mawube njena It must be that you ngenxa be uba like that. izwi lithi. For the Die woord Bible sê- says, Moyike laa mzalwane. Be afraid of that brethren. Bendithini Yes, kanye thy bano ndifuna unikhumbuza. Who wants to remind me? Wie wil vir my What was I saying? Bantu befuna ukukhumbuza right. Who wants to remind me? Moyike umzalwane Be afraid of a brethren onamandla who has power okutyhafisa to discourage endani babe namandla instead of having the power okukhuthaza to wena motivate you ngokukhonza uThixo, about serving God, ngokuzinikela being kuThixo, devoted to God, ngokuphumelela. prospering. Moyike laa mzalwane. Be afraid of that brethren. Vrees daai broer en suster. Bazalwane, Brethren, Broers en suster, ukulumkele amanxila, if you watch out for only alcoholics, ulumkele abantu abangakholwayo, you're only mindful of people who are unbelievers. awukayazi le nto uyiphilayo. You don't know what you live. Kwilife yokukhonza In a life of serving, asiwalumkeli we amanxila. don't be watch out for only alcoholics. Kwilife In yokukhonza our life of serving, asibalumkeli abantu we abangakholwayo. are not watchful over Ude people who are athi unbelievers. uYesu, Jesus even says, bawubaxolele Father, aba forgive these ngoba ones. banalwazi. For they do not have knowledge. Nantoni abayithethayo Whatever they abanalwazi. speak of, they don't have knowledge. Lumkela umzalwane. Watch out for a brethren. Lumkela umzalwane. Watch out a brethren. Lumkela umuntu othiwa Watch ngumzalwane. out a person called a brethren. Lumkela umzalwane. Be watchful over a brethren. Ngoba umzalwane For a brethren ngoyena mntu usathana is the person bafuna umsebenzisa Wat wants to Satan wil use gebruik. kwakomnye umzalwane. to another brethren. Bungaphuma You ngaphandle can go outside udibana nenxila apha and phandle. meet an alcoholic outside. Elaa nxila lakuncoma kakhulu. That alcoholic will be happy. Lakuncoma inxila. They will also Lakubonisa inxila uba uyaphumelela. they will show you that you are Lakubonisa uba prospering. utshintshile. They will show you that you have changed. Lakubonisa uba yeyi They will show you that you have utshintshile changed. nyhani. Lakubonisa inxila. Indeed, the alcoholic person will But tell you. umzalwane But a brethren soze akubonisa into yobana will awukho never kule show that level yena you are kuye. not in the level they are Ngekafuni in. ukubonisa. They won't want to show you. Afuna ukubonisa uba They no. want to show that no. Kule life yokhonza umo life higher of serving, kunaye. you are more higher than them. Umzalwane akafuni A ukubonisa. brethren will not show you. But into afuna uyenza ufuna But what they want ukusa to do is to bring you down. Umbona phi umzalwane onjani? How do you notice a brethren like that? Uhleli naye If you sit down with even them, i-10 minutes even 10 minutes, engalumkeli engalumeli ngezwi. not chewing the word, Mlumkele. be watchful over that brethren. Lumkele sasisebenzi Be watchful over that worker esingenazwi xa that does sithethayo. not have the word Wat as they nie woord speak. het as hulle Lumkela, praat. lumkela laa mntu Be afraid of that person ongancokoli izwi who kunye does nawe. not speak the word. Lumkele laa mntu Be lowo. watchful over that person. Xa kunongena inxila phaya, If an alcoholic would enter lithi there, kuwe ufuna ntoni kule and say cawa to you, what do you phuma, want from this church? Leave. soze uphume. You will not leave. Kodwa xa unophaka omnye umzalwane But if apha another ngo brethren comes here, aye endlwini yakho athi go to ufuna your house, ntoni phaya and say, kuthe what are you kwathi doing to that church? This and woyeka that. icawa You will stop going to church. woshiya uYesu You leave Jesus. ngoba kuze For the umzalwane a brethren, Het gekom. akuzanga nxila an alcoholic, Nie kuze alcoholiek nie, umzalwane. but a brethren. maar 'n broer. Lumkela Be watchful umzalwane over a brethren ongenazwi. who does not have the way. Lumkela even Be utatakho watchful even over your father. xa engalumeli ngezwi xa They are not exesha showing lumkele about the word as you are listening. lumkele Be watchful. lumkela umamakho Be watchful over your mother ongaqeqeshi ngezwi who does lumkele not chastise you according to the way. lumkele mntanam angakutshabalalisa Be umamakho watchful over your mother. Sal jou verneder. angakutshabalalisi They may make you perish. lumkele. Be watchful over them. Baniva le ndiyikhulumayo yiyo ndikufundisa into yobana awunolindela uThixo That's why I'm teaching you that you cannot expect God ngentliziyo and wait for a God for the heart engenalizwi. with the heart that does not have Hart his wat way. nie 'n woord het nie. Awunolinda uThixo You cannot wait for God phambi to come and bless. Te seën ube umlinde ngentliziyo emntu engenakholo. Whereas you are waiting for him with an heart waar that jy is wag empty, met 'n does not hart have wat nie die faith. woord het of die geloof het nie. Zibone See yourself uba ngoku kuloo ndawo kuyo that now where you are, Sien ulindele jouself waar ubone jy is. uThixo. you need to see God. Ulindele ubone You uThixo. expect to see God. Jy Ufuna moet vir ubona die Here uThixo. sien. You want to see God. Ufuna ubona Ufuna amandla iYere akhe. You want to see his power. Ufuna ubona intsikelelo You want yakhe. to see his blessing. Ufuna ubona inceba You yakhe. want to see his Ufuna mercy. ubona mba ukulunga You want to kwakhe. see of his Ufuna righteousness. ubona uThixo You want to ekuphumelelisa. see God prospering Laa you. Thixo ufuna umbone That ekuphumelelisa. same God you want to prosper you. Umlinde kweliphi icala? Which position are you waiting in? Umlinde ngentliziyo enjani? With that, what kind of a heart? Umlinde kweliphi icala? Which position are you waiting for him? Khona icala lenyama, There's a side of the flesh. khona icala likamoya. There's a side of the spirit. Kukhona ukuzaliswa ngumoya, To be filled by the spirit. kukhona uba umntu abe empty angabi There's to namoya. a person not to be Kukhona empty. Not to be ukuzaliswa filled. lukholo, There's to be filled by kukhona faith. uba umntu abe empty Then there's a person angabi being nakholo. empty and does not have faith. Ulinde uThixo. You are waiting for Kweliphi God. icala? In which area? By watter area? Umlinde Are you waiting? ngentliziyo enjani? What kind of a heart? Enantoni? What does your heart have? Wat het jou hart? What your heart have? Listen, awunogcina You cannot keep uchuku ngalaa ntliziyo Kan being nie hou. shaken a bad attitude with that heart. uphinde ugcine kwa izwi kwakula ntliziyo Keep one. woord hou in Your, een plek. the word with that same heart. Awukwazi ugcina uchuku kulaa You ntliziyo, cannot keep chickenness uphinde ugcine izwi ngalaa ntliziyo one. keep the way with the Awukwazi same heart. ugcina umona ngalaa ntliziyo, Jealousy with that heart. uphinde ugcine ilizwi ngalaa ntliziyo Keep one. the way with the same heart. Awukwazi ugcina intlebendwane ngalaa ntliziyo, uphinde ugcine ilizwi kolaa ntliziyo one. Keep the way with the same heart. Awukwazi ugcina You cannot kulaa ntliziyo ungabi naxolo, That heart of not having uphinde peace. ugcine ilizwi kwakulaa ntliziyo one. Keep the way Awukwazi. with the same heart. You can't. Jy kan nie. Awukwazi. You can't. Jy kan nie. Uba ugcine Because you have kept Want jy het umsindo kulaa ntliziyo, anger in that heart. vrees in ilizwi haar. alibonakali kulaa ntliziyo. The weight is not visible in that heart. Die woord kan nie gesien word nie. Yes. Ewe. Bugcina umsindo kulaa ntliziyo, Keep anger in that heart. ilizwi kaThixo alibonakali kulaa The word ntliziyo. of God is not visible As jy in that vrees heart. het, dan kan die woord nie gesien word nie. Ugcine ntoni What have you kept? kuloo ntliziyo yakho? Wat In hou your jy in jou heart. hart? Ubani lo kule ntliziyo yakho? Who's in your heart? Wie is in jou hart? Bani lo usoloko ugcine yena entliziyweni yakho? Whom are you always Wie keeping het in jy your in jou heart? hart? Ugcine ntoni entliziyweni yakho? What are you keeping in your heart? Wat hou jy my in jou God. hart? Ugcine ntoni? What have you kept? Wat hou Uzeliswe jy in jou yintoni? hart? What are you filled with? Ngowuphi lo moya Which spirit Watter olinde gees, uThixo ngawo? that you are Wag waiting hier for God by? Ngowuphi lo moya? Which spirit? watter gees? Awunolinda uThixo You cannot wait for God ngomoya engengowakhe. with a spirit that is not His. Awunolinda umoya You cannot kaThixo wait for the spirit of God ngomoya with wezinyanya. the spirit of ancestors. Awunolinda uThixo You cannot wait for God. ngomoya wabantu abafileyo, Spirit of the ulinda people uThixo that died. ophilileyo. Well, Yiyo nto iBhayibhile sithi nimfunela ntoni na What do you seek? ophilileyo endaweni The one yabantu who is abafileyo? alive in the place So of those who awunofuna have died. uThixo You cannot seek God kwabafileyo. Come For on, those who are dead. awunolinda uThixo ngomoya for God with the heart kwabantu abafileyo. of the people that are dead. Awukwazi ulinda uThixo You cannot wait Jy for kan nie vir God God ngomoya with the spirit wezinyanya. of ancestors. van jou voorvaders. Ulinda uThixo nentsikelelo, Wait for God for the blessing. Vir God vir ulinda uThixo geseëning. nenkululeko. Wait for God for deliverance. Awukwazi God ulinda met uThixo. You bevryding. cannot wait for God. Banolinda kuva, man of Who says God? I can hear you, man of God? Hlobo luni lomoya What kind of a spirit okhophe ngawo apha? that you are sitting down with? Wena undiva You will kowuphi say, umoya? Which spirit? Undiva right now As you hear me now, ukowuphi umoya? in which Lithi spirit? iBhayibhile icikideni imimoya, Test the spirits. cikidani imimoya Test oba the spirit. yekaThixo nasi. That are Tsheka lo moya uzigcine ngawo uba this spirit. ngokabani lo moya, Whose spirit is Kyk wie this? se ngoba gees. unolinda uThixo For you cannot wait for Jy God kan nie wag op God ngomoya with the spirit met 'n gees wabathakathi. of witches. wat towenaars nie. Awunovumela umoya wabathakathi uchophe You not kuwe, allow the Holy Spirit to dwell on sogqiba you ulinde uThixo. and then wait for God. Umlinde ngowuphi umoya? Which spirit are you Met waiting? watter gees wag jy die Here? Umlinde uchophe kowuphi You are umoya? waiting for Him sitting with his spirit. Umlinde ukhwele kowuphi You are umoya? waiting for which spirit are you riding? Ngowuphi umoya olinde ngawo? Which spirit are you waiting by? Watter gees wag jy op? Ngowuphi? Which one? Watter een? Bhayibhile lithi uStefane Bible says, ngelanga lakhe lophila Stephen, emhlabeni by the time of him leaving, kwenzeka imiqondiso emikhulu there were ngaye. too many miracles happening. Wonders Ngoba het ithi iBhayibhile gebeur. The Bible says- wayezeliswe lukholo He was filled by faith nangumoya oyingcwele and the Holy Spirit nabo ubulumko. and wisdom. Yiyo loo nto uThixo wayebonakala That's why too God much was ebomini shown bakhe. too much in his life. Ngabe ubona uThixo moya ebomini Are you bakhe? seeing God more in your Okanye life? ubona wena nabazali bakho? Or you are only seeing Ubona you wena and your nabantu parents? abaphambi, ubona bani You and more your brothers? ebomini Who are bakho? you seeing more? Ngabe ubona more uThixo ebomini bakho? Are you seeing more of God in your life? Sien jy meer vir God in jou lewe? Ulinde bani? Who are you waiting for? Vir wie wag jy? Ngantoni? With what? Met wat? Ngantoni? With what? Met wat? Umlinde ngantoni? What are you waiting with? Met wat wag Ucinga jy? uba Do you think le ndaba yokholo ithetha ukuthini? this thing of faith, what does this mean? Ucinga uba le ndaba yokholo Do ithetha you ukuthini? think what this matter of faith means? Wat dink jy beteken die ding Ithetha van ukuthi geloof? awunolinda It uThixo means you cannot wait for God ngentliziyo engenalo With the heart olakholo that does not have alidingayo. the faith that he needs. And isimanga sisi, And an amazing thing is this: nantoni na uThixo anything that God afuna simlinde sinayo, wants us to wait us on, uyirilisile uba He mayize has kuthi. released it to come to us. Andinishiyi nodwa. I'm not leaving you alone. Ndinishiya noMoya I'm Oyingcwele. leaving you with the Holy Spirit. Linda ngantoni? What are you waiting NgoMoya With the Oyingcwele. Holy Spirit. Linda uphi? UkuMoya Oyingcwele. While in the Linda Holy- uzaliswe yintoni? Wait NguMoya while you are Oyingcwele. filled by the Holy Spirit. Ushele ngubani uMoya Oyingcwele? Who has left the Holy Spirit for you? Tatomkhulu wakho Is it your grandfather? banokushela uMoya Oyingcwele. Who left you with the Holy Father. Spirit? Ayisinguyena lowo Is he not the one ofuna ubona wena ulinde ngoMoya who wants to Oyingcwele. see you waiting with the Holy Spirit? Ayisinguyena okushiye noMoya Oyingcwele. Is he not the one that has left you with the Lowa Holy Spirit? ofuna wena ulinde ngoMoya The one who wants you Oyingcwele, to wait with ulinde the Holy Spirit. ukuMoya Wait Oyingcwele, while in the Holy Spirit. ikwangulo okushiyele noMoya Is the Oyingcwele. one that has left you with the Holy Spirit. Akafani nezinyanya He is not like ancestors ezithi xhela inkabi yenkomo zibe zakunikanga who laa say nkomo. slaughter a cow whereas they're not giving you a cow. Slag 'n dier nie. UThixo uyakunika into God gives you something ozomkhawulela ngayo. so that you can meet him. Uyakunika ngokwakhe into ozomlinda ngayo. To wait for him. Sinikwa ngubani ukholo? We are given it by Singalulikwanga nguye We are nje. giving it by him Usinika ukholo He gives khona us ukuze faith silinde ngokholo. so that we wait by faith. Tatomncinci wakho Your father ufuna inkomo wants a cow. kodwa yena laa minyaka iyi-80 ebeyiphile emhlabeni But the 80 years that wohlule they lived kuba on earth, neenkomo. they did not even And have uzofuna cars. inkomo kuwe. When they are looking for cows to you, Akho nenkomo eyi-one ayishiyileyo. there's not even a single cow they've left. But uzofuna inkomo. But they want a cow Akho from you. nebhokhwe eyi-one Not ayishiyileyo even a single goat they left. kodwa uzofuna ibhokhwe kuwe. But they want a goat from you. Akawushiyanga namali They don't leave you with kodwa any uzofuna money. wena usebenzise So imali. they want you to use money. Akho njalo uYesu. Jesus is not like that. Owethu uThixo akakho Our njalo. God is not like that. Uyakunika le nto. He gives you this. Uyakunika ngokwakhe. He gives you on his own. Linda He says, wait ngoMoya wam. by the Holy Spirit, Linda ngethemba lam by my hope endikunike lona. that I've given Sit you. down. Hlala phansi. Ndiyazazi I know iingcinga endizicingayo ngayo the thoughts I have for you. ayizizo zobubi. It's not thoughts that are bad. No, zezi uba ndininike ikamva But to give you nethemba hope and bright khona future. ukuze nilinde Wait. ngeli themba endilinike lona. Giving you. Lindani mna ndinisikelele. For me to bless you. Lina lathemba, lela themba kunike lona. It's that hope that he gave you Afuna ubona ulinde ngalo. that he wants you to wait on. Awunalungelo You don't have the right lokuma phambi koThixo to stand before God ubonakalisa ungabi nathemba. showing that you are hopeless. Awunalungelo You don't have the right. ngoba yena For he ukunike ithemba. gave you hope. Hy het vir jou hoop gegee. Ukunikile ithemba. He gave you hope. Hy het vir jou So hoop noba gegee. kuthafu So kangakanani it does ebomini not matter bakho, how tough it is. Hoe hard dit is. awunalungelo loba phambi kwakhe You don't have the right to stand before him ubonakalisa uba kuthafu ebomini showing bakho. that it's tough in your life. Awunalungelo. You don't have the Uthi right. uYesu mana Jesus said, hanisindile. You hypocrites. Funa ubonisa abantu uba You want to show ulambile. people that you are hungry. Uthi uYesu thambisa umlomo wakho, thambisa intloko yakho. Come on. And comb your hair. Awukwazi ulinda uThixo You cannot wait for God ngaphandleni kwethemba. without hope. Ukunikile ithemba. He has given you hope. Mawulinde To ngalo. wait by. Awunoxweba ebusweni bakho. You cannot be dry in your skin. Awunotyhafa. You cannot be discouraged. Kunzima ekhaya. Oh, it's tough at home. No. Akakunikanga ithemba. No, didn't he give you hope? Akakunikanga ithemba. Didn't he give you hope? Imisteki yakho kulinda Your mistake uThixo. is to wait for God. Ungamlindanga ngethemba Not waiting in hope ebekunike lona. that he gave you. Linda uThixo nentsikelelo Wait for God for the ngela themba. With that hope, Ukunikile. he gave you. Hy het dit vergee. Akaceli mqombothi He does not ask for an African beer. abe ngashiyanga mali. Where it says they are not left any money. Yakunika izinto He gives you Hy possessions gee vir jou besittings ozamlinda ngazo. to wait for him. om te wag. Awuvumelekanga You are not allowed uba ube secaweni to be at church yenhliziyo endi. with a heart that is empty. Ndinishiya noMoya I'm Oyingcwele. leaving you with the Holy Spirit. Ulinde uThixo What are you waiting for? ozishiye God? noMoya That he Oyingcwele has left you with the Holy ngenhliziyo empty. with the empty Come on, heart. come ungubani? Ungubani kahle kahle? Who are you? Wie is Uvelaphi? jy? Where are you coming from? Ungokabani? Who are you? Ubelonga kweyiphi kingdom? Which kingdom do you belong? Awunolinda uThixo You cannot wait for God Jy kan nie wag ngaphandleni op God komoya wakhe. without His Spirit. Ngoba uthi nishiya For He nomoya says, I'm leaving you with the Spirit, oyingcwele. the Holy Spirit. Yes, noba uthi kunzima, Does not matter whether you noba say it's uthi tough, uyatshutshiswa, whether you're being noba uthi persecuted, awufunwa, whether you say people don't okusala want you, kumele le nto yenzeke but this must happen ukumoya while you are in the Holy Spirit. Oyingcwele. Uba ngabani uthi kuyatshutshiswa, If you kunzima say you are being elayifini yakho, persecuted abantu and it's tough, bathe and people are saying this, loo nto yenzeka kungekho kumoya ingcwele, that happens while you are not in the Holy Spirit, uzombombozela. You'll complain. Uzombomboza. Ah, You'll complain. Yeah, nto ngubani. I don't know what this person is doing. Ngumntu wenyama It's lo a wenza person loo. of the flesh that does that. Kunomzalwane Brethren, phakathi kwenu among you, ongangeke ubheke umazi we uba will never watch them usebunzimeni. That they are facing hardship. Akho nomntu oclose kuyo There's yazi not bana a single person yintoni eyenzeka kulaa mzalwane. that knows what is Yazo happening. laa mzalwane It's only that person nenkosi that knows yakhe. and their Lord. Why wena eza kwizinto zazo abantu bonke? Why are all your news known by everyone? Hoe ken almal jou stories? Theni? Why? Hoekom? Uzama ukukhonza uThixo You are trying to serve Jy probeer God om God ngobuwena bakho. by your being. te diens met jou vlees. If ukhonza uThixo If you ngobuwena serve God bakho, by only your being, As jy die Here Yofana diens met nomama jou wakho. vlees, you will be like your mother. sal jy Mama kuba soos jou ma bengumama. wees. If your mother was a mother onolunya nawe uzoba njalo. who has grief, Umntu okubonayo uthi awufuze uba napha efemelini, so ha? it resembles Into yasekhaya leyo ngamameli. This thing belongs to our family. Umzalwane usindisiwe. It's a brethren who's saved that's saying so. Kodwa kuthiwa no, yebona into ayenzayo. They said, "No, see what they are doing?" Ambobona usister wakhe right now Go unxila and wenza same watch thing. their sister Njani? who's an alcoholic, they are doing the same. Awukwazi uzama ukhonza You cannot uThixo try to serve God Jy probeer om ngobuwena God by your Ngenyama. being in flesh. vlees ukunika umoya wakhe He gave you khona His ukuze Spirit umkhonze ukumoya so that you can oyingcwele. serve in the Holy Spirit. Ngubani oyivale ngekhuluma? Ulinde uThixo You are waiting for God bazokusikelela. who will bless you. Umlinde ngantoni? What are you waiting Him for? Umlinde ngantoni? What do you have to wait for Him? Wat het jy? Ngentliziyo empty. With an empty heart? Met 'n leeg hart? Umlinde ngamagama abantu. With words of people? Wag jy Umlinde met ngohleba, umlinde ngoxoka, umlinde ngoxabanisa, umlinde ngotyhila ukuthi ungene kwinto engakufuniyo. Ulinde Speaking of things. uThixo. Are you waiting for God? Linde uThixo. You are waiting for Makasikelele. God to bless Umlinde ngesono. with a sin. Umlinde ngokona You are mo. waiting for Him with a sin. Ithi iBhayibhile The Bible says, sithini na ke ngoko? what should we say? Siqhubeke naso Should we sona continue khona sinning ukuze ubabalo so that lande. the grace may IBhayibhile expound? nona kanye. Asinoba sakwazi kaloku uqhubekeka sisona. Continue with sin. Awunolinda You uThixo cannot wait for Jy kan nie God wag op God ngesono. with sin. met 'n sonde. Yes. Awunolinda uThixo You cannot wait for Jy God kan nie wag op God ngengxabano. with disagreements, met bekleierery. arguments. Funeka uzazi uba ufuna bani You na. must know who you Jy want. moet weet vir wie Abanye jy wil hê. benu Some of you balindele impumelelo are kuThixo waiting for a prosperity from God ngendlela efanayo in the same way obulindele ngayo impumelelo kwizinyanya you waited for prosperity from your ancestors ezafa zihlupheka. that died suffering. Ulinde njani ngoku? How are you waiting now? Awunolindela uThixo You cannot wait for ngendlela God efanayo in the same way, ubulinda ngayo the same way you used to kwelaa wait xhwele lakho with that witch doctor ebelukuthembisa yonke into. that promised you everything. Awunolinda uThixo ngolaa You hlobo cannot oluya. wait for God like that. Awunolinda uThixo ngolaa You hlobo. cannot wait for God like Jy kan that. vir God soos hy wag nie. Awuyifundanga na iBhayibhile? Didn't you read the Bible? Het jy nie die woord gelees Xa ithi nie? man of God When iphuma the man of phandle God said, when he was going out, kuzawunetha namhlanje. watch, there will be a rain. Phuma phandle. Go outside. Mayiphuma As the servant went out, umkhonzi uthi man of God akho ndithembisayo. Man of God, nothing is promising. Man of God akho nditshoyo. Man of God, nothing is saying so. Ithi man of God noba akho Man of God nditshoyo. says, even if there's nothing, Khawulezisani lungisani izindlu zenu Be lungisani. quick, fix your houses. Lungisani amatanki enu fix your kuzonetha. tank, it's going to be a rain. So afunekanga kubekho into ethembisayo. So there must not be something that promises. Akunyanzelekanga It's not a must kubekho into ethembisayo. that there be something that Noba kho into promises. ithembisayo Even if ngawe there's something that but is unako promised. uphumela ngoThixo no. Prosper through God. Awunyanzelekanga ikhaya lakho lithembise. Your house does not have to be promising. Uba unakuyenza nantoni na ayifunayo ebomini Father bakho. can do anything he wants with your life. Funda ukwazi ulindela kuThixo. Wait on God. Wag op die Here. Linda uThixo. Wait for God Wag vir Nentsikelelo. God. with a blessing. Ngomlomo usebenzisa njani? With what kind of a mouth are you waiting for God in? Usebenzisa njani umlomo wakho? How are you using your mouth? Hoe gebruik jy jou mond? Usebenzisa kanjani? How are you using your mouth? Ngilinde Hoe gebruik jy uThixo jou You are mond? waiting for God nempumelelo with prosperity, nentsikelelo blessing. ngomlomo onjani? What kind of a mouth? Watter soorte mond? Umlomo onjani? With what kind of a Umlomo mouth? othetha ntoni? A mouth that speaks what? Ngaba lo mlomo Is this mouth walo mntu ulinde uThixo of this person who's waiting for God? kuphuma amazwi amahle Are the amnandi good words from the mouth? namazwi amabi kwakulo mntu uyi-one. Bad words from the same person? Ulinde njani? How are you waiting? Ulinde ngomlomo onjani? What kind of a mouth? Khawume ngeenyawo right now. Stand up right now. Staan op nou. Check laa ntliziyo. Check that heart. Ntoni Check ephakathi your heart. ntliziyo ngoku? What is in that heart now? Wat is in Ntoni daai ephakathi hart kulaa nou? ntliziyo What right is in now? that heart now? Check laa ntliziyo right now. Check that heart Ntoni right now. ephakathi kulaa ntliziyo yakho? What is in that heart Kyk wat of is in yours? daai hart nou. Ntoni ekulaa ntliziyo? What is in that heart of yours? Abanye Wat is in daai benu hart van Some jou? of you bafuna ubonakalisa ubu-empty. want to reveal your emptiness. Eh, mkhonzi. Hey, brethren, Akalindwa njalo uThixo. you don't wait for God like that. Jy wag nie Yiyo vir le nto God so ezise daar. ilizwi lakhe That's why He kuwe. brought His way to you. Khona ukuze ukuthi ngeli xesha ulindele So yena. that while you are waiting for Him, Come on, ulinde wait, unelizwi lakhe having His way elikuwe. that is in you. Linda Wait Wag ngomoya wakhe. with His Spirit. met sy gees, Linda Wait ngokholo with lwakhe. Wag His faith. met sy geloof, Ngokholo lwakhe. With His faith. met sy Ukholo geloof. lwakhe His faith luziswe kuwe. has been brought to you. Utata uPeter, Peter even says, aniboni na Can't you see oba lo Thixo simkhonzayo that this God who serves amandla akhe obuThixo His mighty power, He usiphile has given us khona ukuze sibe nazo so that we can have zonke izinto all things esizidingayo kobu bomi. that we need on this earth. Phakamisana zakho. Lift up your hands. Lig op jou hande. Ucinga ngekhabhathi yakho uba i-empty. If you're thinking about your cupboard, how empty it is, Yes. Hey, khabhathi yam empty. eh, my cupboard is empty. Benki yam Die kas empty. is leeg. Aha. Nyanisile ukwenza njalo. You are true in saying so. Jy kan dit doen. Obona bona bu-empty The emptiness obuyingxaki that is a problem ayibubo bekhabhathi. is not the one for the cupboard. Obona empty obuyingxaki The emptiness that is a problem bu-empty bakho. is your Bubo emptiness. obuzawugcina It is the one that will izinto keep zi-empty ebomini bakho. things to be empty. Uba ukhathazekile If you are grieved, uba usithi iibhenki zi-empty, for you said the bank is empty, iikhabhathi zi-empty. cupboards are empty, Khawuphinde ucinge kakuhle. think again. Dink weer. Bobukabani obu-empty bubangela uba iikhabhathi zam zibe empty? Whose emptiness that causes my cupboards Wie to se be empty? leegheid is dit wat jou kas leeg is? Ucinga uba uThixo ngaleqa ugcwalisa iikhabhathi Do you zakho think God will want to fill your kanti bekubona uba cupboards? wena u-empty? Whereas He sees that you are empty. Obona bu-empty obunzima bobu bakho The most hard emptiness buzawugcina is the one that will keep iinto zakho zi-empty. your things to be empty also. Unjani How are you? entliziyweni? Unantoni What do you have Wat het jy? entliziyweni yakho? in your heart? On your heart. Unantoni entliziyweni? What do you Ntoni have? onayo emoyeni What wakho? is it that you have in Ntoni your spirit? oqiniseke ngayo What are you emoyeni sure of wakho? in your Ntoni spirit? oqiniseke ngayo? What are you sure? Wat is jy seker met in jou Ntoni hart? oqiniseke ngayo uba What are you sure of yes that? Yes, ilapha kum it is in me. entliziyweni yakho. It's in my heart. Dis in my hart. Ntoni oqiniseke ngayo What ibonayo? are you sure of to Wat is jy have? seker met? Ngowuphi umoya oqiniseke ngawo uba unawo? Which spirit are you Wat sure to gees is have? jy Ngamazwi kabani oqiniseke ngawo uba uyawakhumbula kuwe? Whose words are you Unawo sure to have ngamazwi that you kabani? remember? Whose Se words? woorde is jy seker met? Ngamazwi kabani? Whose words? Ingumoya kabani And whose spirit Se gees is dit. oqiniseke ngawo ubukhona kuwe? that you are sure that Take is your visible time in your and life? pray. Thatha ixesha lakho.